Ya, jangan dicari ST sampai rumah. Oke, sudah dapat. Boleh langsung dibacakan, kalau ada namanya boleh dibacakan namanya, Pak. Silakan, Pak. Nomornya boleh atau namanya boleh. Kan nomornya dulu boleh, Pak. Baik. Ini hadiahnya kulkas. Kulkas 2 pintu. Jadi jangan pulang dulu kalau belum dapat motor ya. Ya. Pokoknya jangan pulang dulu. Untuk yang lapar kulkas, nomor handphonenya 085658 6